Molo, kunjani, ndiphilile enkosi. Right, in this video we're going to move out of the house and go and do some work in the garden. Ukusebenza egadini. Ukusebenza, working, egadini, in the garden. And we first of all look at izixhobo. Izixhobo are the implements that we use. A mower, imowa, imowa. Cut or trim, cheba, cheba. Grass, ingca, ingca. I cut the grass with a mower. Ndicheba ingca ngemower. Ndicheba ingca ngemower. Note how we say with a mower. The hose, ithumbu, ithumbu. To water or irrigate, a difficult one. Nkcenkceshela, nkcenkceshela. Chiza, which is to spray, that's an alternative use of the hose. Chiza. The garden, igadi, igadi. So I water the garden with a hose. Ndinkcenkceshela igadi ngethumbu. Ndinkcenkceshela igadi ngethumbu. Pruning shears. Isikere, isikere. Shrubs or roses. Amatyholo or irosi. Amatyholo, irosi. Prune, tena, tena. I prune the shrubs or roses with shears. Nditena amatyholo or irosi ngesikere. Nditena amatyholo or irosi ngesikere. A trimmer. This one's not too difficult. Itrima, itrima. The edges. Amacala, amacala. Again, to trim, we had with the mower, cheba, cheba. So I trim the edges with a trimmer. Ndicheba amacala ngetrima. Ndicheba amacala ngetrima. Fertilizer. Isichumiso, isichumiso. Soil, umhlaba, umhlaba, umhlaba. To add, galela, galela. So I add fertilizer to the soil. Ndigalela isichumiso emhlabeni. Ndigalela isichumiso emhlabeni. Note how we say to the soil. Broom. Umchayelo, umchayelo.
driveway. Indlela yemoto. Indlela yemoto. Literally the road of the car. Sweep. Chayela. Chayela. I sweep the driveway with a broom. Ndichayela indlela yemoto ngomchayelo. Ndichayela indlela yemoto ngomchayelo. Refuse, garden refuse. Inkunkuma. Inkunkuma. Compost. Ikomposi. Ikomposi. Throw away or discard. Lahla. Lahla. I throw or discard the refuse in or on the compost heap or bin. Ndilahla inkunkuma ekomposini. Ndilahla inkunkuma ekomposini. A plastic bag. Ingxowa yeplastiki. Ingxowa yeplastiki. Ngxowa. Leaves. Amagqabi. Amagqabi. Fill. Zalisa. Zalisa. So I fill the plastic bags with leaves. Notice now plastic bags, plural. I fill the plastic bags with leaves. Ndizalisa ingxowa zeplastiki ngamagqabi. Ndizalisa ingxowa zeplastiki ngamagqabi. A can. Ikani. Flowers. Intyatyambo. Intyatyambo. Water we've had before. Nkcenkceshela. Nkcenkceshela. So I water the flowers with a can. Ndinkcenkceshela intyatyambo ngekani. Ndinkcenkceshela intyatyambo ngekani. So important words that we have learnt, the verbs trim, cheba, water or irrigate, nkcenkceshela, spray, chiza, prune, tena, plant, kyala, add, galela, sweep, chayela, throw away, lahla, fill, zalisa. And then some important nouns. Grass, ingca, mower, imowa. Garden, igadi. Shrubs, amatyholo. Amatyholo. Pruning shears, isikere. Plants, izityalo. Edges, amacala. Amacala. Driveway, indlela yemoto.
Leaves, amagqabi. Amagqabi. Fertilizer, isichumiso. Isichumiso. Broom, umchayelo. Garden refuse, inkunkuma. A plastic bag, ingxowa yeplastiki. A watering can, ikani. And flowers, intyatyambo. So quite a lot of info on this video, and that concludes it as well. Enkosi kakhulu.